napalabas. Nalaos tiluksaw ni Don Esteban, gaputa nagpukaw dagiti gwardya iti ransyo, ket nagagabdapay kadagiti tarakan a baka. Gapu iti dayta, intalek ti Don kini Ama Josep ti may papan iti pannakasukat dagiti nagtalaw a gwardya. Iti may sangal daw, pinagrubuat ni Don Esteban ni Benito, tapno sumurot iti papanan na. Naragsakan ni Benito, gaputa kay papananday ta ti gundaway namanen nga agpalangguad. Napanday ti ayan ti amigo ni Don Esteban nga addarantsyo na, tapno gumatang da iti adu a kabalyo. Saan da nagawid adagos, gaputa napanda nagpalpaliwa. Bigaten iti sinmangpet da iti Villa Gabriel. Ket dita, ni dita ti dagos a kinasarita ni Don Esteban, ket adda insagot na iti balasang. Itagagayem, adtoyin tituloy tinobela tayo ana Paul 1. El Uro con Sangre! Awatan ni si Kaidita. Espesyal na sagot ni siya kinisika. Anya? Isuot to ni Sika. Kalpasan na agdigos ni Sika inton rabi. Anya? Bueno, ituloy yan ni Sika taglaba. Diyos ko. Anya ti kayat asawan na ito eh. Apay asinagutan nak ni Senyor Esteban. Nagasat ka, Edita. Ha? Nagasat ka. Ta nakita ni Senyor ti kinalapsat mo. Saan ka maawatan, Mang Benito? Nagsagana ka. Kaya't nakaababayan ni Senyor. Anya? Pangaasim, Mang Benito. Saan atila ibagbagam? Ay, adakan ka no di ka mamate. Aramidam timbagana. Agdigos ka inton rabi. Ket daytan to ti isuot mo. Diyos ko. Anya da ito yan? Anya ti aramida. Anyat kinunang Benito? Inggatangan ni Senyor ni Edita itinapintas adaster. Naging pisika. Naimpis a duster? Wen, kasjay kanaw ti kayat na kumaasuot ni Senyorita Lolita no maturog da. Ang gapo, tanabit pa nagpas ngay ni Senyorita, saan kano amay ayaw iti langana? Ay, Diyos ko. No kasta, pudno ti ko na ni Edita a kursonada ni Senyor Esteban. Ah, naibaga nagayam kan? Wan, ngam inong taklaang. Imbagak nga agraraman. Ay, agpay suday ta, Pedrita. Egam ne, di mo ibagbaga ni Senyorita Lolita. Narigat met no ibaga na asaan ta nga isake. Made ti kastoy Benito. Ay sos, Pedrita. Di mo kontrahan ni Senyor. Una, nga made eh. Uray anya ditan. Basta no anya ti kayat ni Senyor, awan mabalinta. Iso, timang bibiyag kadata. Laglagi pamday ta, Pedrita. Itaya pa yasimrak dito kwarto may. Ngam, apay adimot la sumarunon ni Esteban. Inalamot din ni Edita dagiti anak ko. Maturog dangatan iti silid ni Edita. Oh. Kay kayat ni Esteban nga iti silid ni Edita ti pagturugan dagiti singin nga anak ko. Iso nga inya Carmen dagiti kuna iti kwarto ni Edita. Kat tinakasang. Talaga abi na akwan nga iso ti ama dagiti singin. Gapula iti langada. Gapula tas anda nga imalakan ko na.
Tinan akuan, aputod na dagiti impas ngay ko. Diyos ko, kasano ang maipanagnag ko asa anak ang nagaramid iti dakas? Kasano ang maipanagnag ko kankwana? Asaan ko aliniputan iti uray na minsan na kuma? Nagsakit ti araramidin mo kanya. Ngam, agibturak. Wan, ibturak ti saam. Gaputa ay ayatet ni Esteban. Nakaturo ganda giti singing. Ay, kas na siya kun ti inada. Ta siya kun ti mga iwan kadakwada. Oray no itirabi eh. Iso na laang ta dito'y kuna ti ayanda. Sagkaysada iti kuna. Iso nga oray agriing ti maysa. Kaputan na kaispo. Saan ang maistorbo ti maysa? Ta saan dang agkaita? Ay na. Makaay-ayo ti langada. Nataer to dagitoy inton dumadakkel da. Sayang lang. Ta saan daan natawid ti kinapudaw ni Senyor Esteban. Kan dagiti launay agungga. Di da natawid ti natundiris nga agong ni Senyor. Senyor? Di ka natagari, Edita. Aday bagan ni siya kinisika. Intrang kan tiri daw, Senyor. Si Edita. Bagay ni Sika. Tiin sagot ko na pagturog na daster. Apay, na nagaramat pala ni Sika iti kamison. Saan na masirayan ni siya ti kinapintas na korte ti pamagin. Senyor. Alilawag iti atong. Oray may saka na mo, Chacha. Naglamuyot ti kodil mo. Senyor, mabit lang. Mapanak na ijay kubeta. Bueno, mabitlang ni Sika. Ada importante na ibaga ni siya. Iso, nagsobli ka na tagos. Uwan, senyor. Pangaasim, senyorita. O may kaadagos iti kwarto. Yak kaya ti makabasol. Anyan ti asawak. Pangaasim. Sige, mapan ka nga rudan. Sige, o may kaadagos, senyorita. Isumat laad siya kung mauray asumrak diti silid ni. Kay ti silid ni Edita ti tinurong na. Makamuditan. Aramidak ti kayat ni Edita. Sumurutak ijay kwarto na. Hustunan, di kay agsangitin adunga. Agyaman akta nakariing dagito isingit. Nakaar-ariwawa na kita. Apay ngamin na si kametan ti mga sasikaso katrabirutan ni Dita. Di mati inada ti mga sikaso katakwada ita? Kuang amin, senyor. Edita, umay ko. Ha? Mi esposo. Ada kagayam dito'y ayan dagiti anak ta. Si mi esposa. Kit-kita ang kadiida? Agyaman hak.
Takayat mo matla ang makita itan. No. Saan na dagita na malas ti kagaran ni Siak dito'y kwarto ni Dita? At dala kayat ni Siak na damagan kini Dita? Kasta ka di? Edita, mabisin nga ta dagiti anak ko. Pasuswak pa ida. Uwan, senyorita. Talaga akayat dati agsuso iti inada. Isu apasusumpay ida. Sakbay amaturog kayo kini senyor. Amo ka masuron ti asawak. Iti di pan nakatungpal ti tarikagay na ka ni Edita. Awan tagarina asimrak ti kwarto mi. Nagidda adagos. Kat nakatalikod itan dito ayan ko. Agtukyad tiriknak. Ngam siya kung timang ay ayo kan kwa na. Mi esposo. Ay ayatan ka unay. Anya ti kayat mo nga aramidag. Tapno maparagsak ka. Mi amor. Ay ayatan ka. Aramidag ti amin parakan ka. Iso, por favor, mi esposo. Ibagam na anya ti kayat mo nga aramidag. Tapno naragsak ka kanayon. Diyak kayat nga agdiday ka. Mi esposa. Mi amor. Ay, Diyos ko. Uray agtukyad tiriknak. Ipaay ko ti kayat na. Responsibilidad ko dahito ay kas asawa na. Manang Pedrita, Apay Edita. Ayan dagiti awawir mo. pinaturog ko ida, apaman anapasuso ni senyorita Lolita. Nasayaat. Manang Pedrita, nakapangadeng ako. Ha? Anyatin kadang mo? Mamati ka man kansan, ibagak manen nga adda kayat ni Senyor Esteban nga aramidan kanyak. Imbag ta nakaliklikak idirabi Ha? Sinaratnak iti kwarto mi kadagiti singin. Diyos ama na nga asi. Diyak kayat alukon ni senyorita. Kat anya nga ruti aramidam. Pumanaw akon dito'y Villa Gabriel. Anya? Pumanaw akon sakbay nga dadakas ama aramid. Amo ka din ni senyorita? Saan pa'y? Ngam ibagak kan kwa na. Ala, adakan ka dayta. Ngam saan akon ngagpakadakin ni senyor. Da kayon tula ko man ti makaamo. Alawan, tanag pakada ka kenkwana. Ang mga no di na kamatla palubusan. Dayta ti pampanunutak, manang. Ala, aramidan no anya ti ammom arumbang. Edita. Anya? Ay, sus, apo. Dakas talaga na. Iso nga rod akinunak nga isulat tan ti makam mo. Ala. Nasayaat, mate. No, nakapanunot iti nasayaat ni Edita. Alala. Nagtrabaho kan tidrita. Ang mga nuad na makuna ni senyor no makita na ka dito'y ayan ko. O sige, inakaglaba. Bilibak mat kini Edita. Dayawag. Taam muna ti aramiden na. Anya, ti kinunanisi ka, mi esposa. Kwa, uray nagbatad adi mo pakibibihangan dagiti singin. Uray di mo akwan asika ti amada. Kiddawag ti opinyon mo, maipapan iti maibunyag anaganda. Por qué?
Pabunyaganan ni Sika? Wen ko ma. Ngam, sakbay na. Kayat ko amay rehistro da ko maiti talaga ang maitid anaganda. Kayat ko asikat imang panagan kadakwada. Ha! Por favor, mi esposo. Oray, pamarangla kadagiti tao ang makakitkita kadata. Sikati kayat ko amang panagan kadagiti anak ko. Sika man timang ibagabi nito. Rumbeng kadi, nasyak timang panagan kadagirisaan ko na potot? Ha? Senyor, apay ngay asak ti pagdamagan nyo. Kaya't ko na mangyeg no anya ti maibaga ni Sika binito. No sak aket no panunutan ti dayaw wenno dignidad ti pamilya, saan na masapol a maibutaktak ti dakes nga aramid ti asino a nagaramid iti madi. Nang runa no datayo pa'y amismo ti mangaramid iti kasta. Ti panangsalwad iti pamilya ti kang runaan, tapno masalakniban iti pakaibabaynan, senyor. Anyang amin ayati problema, senyor. Siyak kano timang panagan kadagiti anak ni Lolita. Bueno, ited ni siyak ti kalikaguman ni Lolita. Ngem, puo ti kararuan ni siyak dagijay. Jakayaten na magkita ida no mabalin. Apay ngay, senyor. Lalaki da. Sa tiamo ti amin ket da kayo ti amada. Imbis ket nga ipatigyo ida ta isudan ton ti mga iwan iti Hacienda Gabriel. Aniya? Wen, senyor. Total, ti amo ti amin a tao dito yung Hacienda ket da kayo ti amada. Di uray agpaidan to at tagabo kada kayaw no iso ti kayat yaw, senyor. Tagabo? Wen, senyor. Agserbida kada kayo. Siyempre, ti amudan to kat sika ti amada. Iso nga uray anyan to pa'y ti kayat mapagbalinan da, mabalinlat ta. Sika ti mang timon iti biyagda. Pakmarmumat ni Senyorita Lolita. Saan laday ta? Mamatiak nga urayan niya ti aramidam kini Senyorita, ket saan to apumanaw. Uray mga alaka iti kabingay na iti ayat mo, ket dinto pumanaw. Ta siyempre, adda tawiden dagiti anak-naken ka. Husto ka, Benito. Talaga, senyor. Sika mo ti ari dito'y Hacienda Gabriel kahit. Gaputa sika ti ari, tilaang kayat mo ti masurot. Saan ka tapod no amin ngayong bagag, senyor? Sika ti ari, sika ti lintag dito'y Hacienda Gabriel. Dito'y kapailaang indayon mo, anak, ha? Maturog kanto, katni. Ado ti trabahuan ni Edita. Pasuswak mati kasingin mo, tapno maturog kay ton adwawan. Edita, alaan mo dagiti namur nga dalampin, tairaman mo alabaan. Miss Posa. Sigamot kaya, mi esposo. Aday bagam? Mabit lang tayo disok to'y may isang anak ko. No. Saan na masapol, Miss Posa? Anya jay imbaga ni Sika? Siya, timang panagan kadagita anak mo? Owen, kayat ko asika timang panagan kadakwada.
Bueno. Panaganan nga ron ni Siak, dagita na singin. Maklunmot lang ata ni Don Esteban dagiti singin nga impas ngay ni Lolita. Gagayem, di luwayan na dinggen tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Insulat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!